Malinaw kuya. Lang. Vlog. Hi kayo, hi. Hi vlog. Hi! Saan kayo mapapaga dun? Palalim ng palalim yan. Oo, lumalalim na. Malalim na din. Malalim na din. Oh, meron pa lang yung stop-stop dito eh. Private to. Private yung tractor. Walang bayad yan. Wala. Pagmamahal lang yan. Uy, sana all. Baka pulikating ka na naman.